Malatya'da Doğan Kids Education Akademisi öğrencilerine farklı eğitim olanakları sunuyor. İngilizce Eğitim Parkı, Zeka Oyunları ve Oyun Parkı Odası gibi birimlerin bulunduğu okulda 5 sınıfta 3, 4, 5 ve 6 yaş grubu öğrenciler yabancı dil eğitimi öğretimi görüyor. 2015 yılının Ocak ayında Malatya'da hizmete başladıklarını belirten çocuk gelişim uzmanı ve işletme yetkilisi Emine Aydıncak, Türkiye genelinde 20-25 yakın şubemizle İngilizce ve matematik ağırlıklı eğitim sunuyoruz dedi. Malatya Şubesi 2015 yılında Ocak ayında hizmet vermeye başlamıştır. Türkiye genelinde 25'e yakın şubemiz bulunmaktadır. Hem anaokul bünyesinde hem de dil okulları olarak İngilizce ve matematik ağırlıklı şubelerimiz bulunmaktadır. Doğan Kids Education Akademisi'ni diğer okullardan ayıran en belirgin özelliğin ise yabancı dil eğitimi olduğunu söyleyen çocuk gelişim uzmanı ve işletme yetkilisi Emine Aydıncak, okulda 5 sınıfta 3, 4, 5 ve 6 yaş grubu öğrenciler eğitim gördüğünü söyledi. Kids Education Akademi'nin Doğan Kids'in diğer okullardan ayıran en büyük özellik İngilizce eğitimidir. İngilizce eğitimimizde de kastımız şu: çocuklara daha çok İngilizceyi yaparak, yaşayarak, eğlenerek veriyoruz. Mesela buna da bir örnek vermem gerekirse, ders esnasında atıyorum bir seksekalıyla çocuklar oyun oynarken bu seksekalıda işte öğretmen blue deyip rengi, şekli tarif ederken çocuk oraya atlayarak, yaparak, yaşayarak, eğlenerek öğreniyor. Yani farkına varmadan öğreniyor daha çok. Şu anda 5 sınıfımız mevcut. 3, 4, 5, 6 yaş grupları mevcut. Yaş aralıklarına göre ayrılıyor yani 2013, 2014, 2015 diye. Çünkü aralarında 8 ay bile olsa, 6 ay bile olsa çok fark ediyor gelişimlerinde. Öğrencilere İngilizce eğitiminin bir ders şeklinde değil, farkına varmadan eğitim yoluyla yapılması gerektiğini belirten çocuk gelişim uzmanı Emine Aydıncak, çocukların İngilizce eğitimine erken yaşta başlamasının avantaj olduğunu dile getirdi. Öğrenciye aslında direkt İngilizceyi verdiğin zaman çocukların tutumlarının çok iyi olacağı zaten düşünülmüyor. Yani ben bir çocuk gelişimci olarak zaten düşünmüyorum. Ama İngilizceyi bir ders şeklinde değil de sürekli İngilizceyi iç içe olarak, ama bunu da işte farkına varmadan, çift dilli eğitim sistemimizde de bu var zaten. Bir normal öğretmenimiz var. Gün içerisinde de İngilizce öğretmenimiz bizimle. Yemekte, oyunda, aktivitede, her yerde bizimle olduğu için gün içerisinde çocuk bunu farkına varmadan öğreniyor. Ve en büyük İngilizce eğitimindeki en büyük amaçlardan birisi de erken İngilizce. Buna çok önem veriyoruz. Yani bir çocuk İngilizceye ne kadar küçük yaşta başlarsa dil ve lehçe olarak da o kadar ilerleyecektir. Doğan Kids Education Akademisi, Türkiye geneli düzenlenen akademiler yarışmasında bölge birincisi olarak örnek akademi seçildiklerini ifade eden çocuk gelişim uzmanı ve işletme yetkilisi Emine Aydıncak, çocuklara verdikleri değerle ödüllendirildiklerini belirtti. Şöyle söyleyeyim, zaten Kids Education Akademi her sene birinciliklerle ilgili yapılan etkinlikler, okuldaki çalışmalar, öğretmenlerin eğitimi, bunlara önem veriyor. Biz de örnek şube seçildik. Tabii her zaman bunu elimizden geldiğince, en nadide olan bir iş olduğu için elimizden geldiğince çocuklara önem verdiğimiz için bunun karşılığında böyle aldığımıza inanıyorum. Yaz dönemi için ailelere de tavsiyelerde bulunan çocuk gelişim uzmanı ve işletme yetkilisi Emine Aydıncak, özellikle çocukların yaz döneminde sosyal aktivitelere yönelmesi gerektiğinin altını çizdi. Artık yaz okulunda tamamen eğitimi bitirmeden taraftarım. Nedir? Çocuklar, büyük çocuklar için yaz okulunda program, kitap okuyabilir ya da işte vesaire yapabilir, ama daha çok çocukların sosyal aktivitelere yönlendirilmesinden yanayım. Yaz okulu programımızda da profesyonel bir şekilde basketbol, tenis kortta tenis var, yüzme var, jimnastik var, futbol var. Bunların hepsine de gidebilirler çocuklar gün içerisinde. Ailelerimiz bunların içerisinde seçip, müzik de var, bunların içinde seçip çocuğun yeteneğine göre o alanlara da yönlendirebilir. Sosyal aktivite, tamamen sosyal aktiviteyi öneriyorum ben.